CDMV. Y que no les metan un gol en esta temporada de lluvia. Es por eso que hoy la CDMV les trae algunas recomendaciones para tener en cuenta. Bueno, recomendamos a toda la comunidad seguir las recomendaciones, valga la redundancia, de la Unidad Nacional de Gestión del Riesgo, del IDEAN, de los Consejos Departamentales de Gestión del Riesgo y obviamente del Consejo Municipal de Gestión del Riesgo. La información suministrada por el IDEAN para la región andina se recomienda a las autoridades locales y a la población en general estar atentos ante la probabilidad de ocurrencia de crecientes súbitas en los ríos de alta pendiente del departamento de Santander, especialmente el río Oro, el río Lebrija y el río Frío. Asimismo, que la comunidad nos ayude con la vigilancia en el posible crecimiento de las fuentes hídricas, de los ríos, de los riachuelos que tengan cerca, que nos ayuden con las limpiezas, de no botar colchones, escombros en las quebradas, especialmente en esta temporada de lluvias, que actualmente está dejando problemas en el municipio de Florida Blanca, en Bucaramanga, también tenemos en Girón. CDMV.